lagi ke Homestay Squishy. Kalau mau lihat, let's get started. Aku mau jalan. Aku lagi jalan. Udah sampai gitu. Oke, kita sudah sampai. Aku sudah sampai ya guys. Ayo kita masuk. Ada selamat datang di homestay kami. Tiga. Kita mau. Selamat datang di toko homestay kita. Ini ya, kalau kalian kita masuk. Tahu ini ya. Squishy-nya. Ini pakai AC ya, Bang? Gajil. Kamu videoin dia. Maju. Ini ada mini burger bun. Ini tapi aku nggak mau. Ini ada burrito. Slow. Ini ada ini. Mau aja deh. Karena dia tuh soft dan slow. Ini orange mau. Langsung ban. Dia udah drip gitu. Ini mini es krim. Aku juga mau. Satu yang lain. Ini ada waffle Hello Kitty. Itu slow. Nggak mau. Ada big bread. Aku mau. Nggak mau deh. Terus ini yang paket ya Mbak ya? Iya. Aku mau. Ini isinya waffle, emoji cat, burger, sama mini toast. Aku mau yang mana ya? Ini. Udah Mbak selesainya. Aku mau aja ini. Dia karena tuh dia enak banget. Mau juga belum mau ini langsung dan yuk. Ini Mbak, berapa totalnya Mbak? Totalnya 190. Ini terima kasih.